Saluton al cio, jen Evil Dia vi, dio, kai ci nocte mi vos paroli pri religio, sed precipe la manco de pri cosmai religio. Do exemple, ni ciui scias pri la antiquae religio, do exemple, buddhismo, cristianismo, islamo, kai tiel plus, sed en la moderna mondo, vere ne existas pri cosma religio. Yes, ja mi scias ke estas kelkaj provoj por fari tian religion, sed vere ĝi ne ekzistas, krom mi supozas cientologio, sed mi ne volas paroli pri tiu religio, ĉar vere ĝi ne temas pri la kosmo, ĝi simple havas kosmajn aspektojn al ĝi. Ĝi vere estas pri monda religio, kaj kelkaj homoj fakte nomus ĝin ne religio, sed entreprenon. Kaj nun mi volas paroli pri kial mi levas ĉi tiun temon. Do ofte, kiam mi spektas sciencfiksajn filmojn, mi vidas, ke estas koncepto de la pilgrimo. La pilgrimo estas homo, kiu emas, ne, devas vojaĝi al aliaj planedoj kaj krei koloniojn sur tiuj planedoj. Kaj ofte ili emas kaj devas vojaĝi pro sia propra religio, kaj la religio estas nova religio. Oni neniam vere nomas la religion, ili simple nomas ĝin la religio de la pilgrimoj, sed la religio de la pilgrimoj devigas la pilgrimojn por vojaĝi al aliaj mondoj kaj krei koloniojn. Kaj nun mi devas demandi, kiel efekte tiu religio ne ekzistas en la moderna mondo? Kial ne ekzistas mojosa religio pri la kosmo? Imagu se ekzistus religio kaj ĝi estas, mi supozas, kredebla, kaj ĝi temas pri la kosmo, kaj ĝi devigas homojn vojaĝi al aliaj planedoj kaj starigi koloniojn sur tiuj planedoj. Imagu se tiu religio ekzistus, kaj multege da homoj aniĝus al tiu religio. Verŝajne ni nun jam estus en la kosmo sur aliaj planedoj, ĉar ofte ni la homoj emas sekvi idealojn, kaj ne ekzistas vere granda idealo religio al alia pri la kosmo. Kial ne homoj simple ne volas vojaĝi al kosmo? Ofte mi ŝatas legi la novaĵon pri la aferoj de NOAA aŭ de la ĉina kosma kio ĝi estas agentejo kaj tiel plu. Sed ne estas tiom multe da homoj kiuj volas vojaĝi al la kosmo, kaj mi kredas, ke se ekzistus religio pri la kosmo, eble tiam multege da homoj volus helpi starigi tion. Kaj jes, mi simple volas levi tiun temon, ĉar mi kredas, ke ĝi estus la plej mojosa religio, se ĝi estus kredebla. Kaj mi verŝajne aniĝus al ĝi, ĉar mi kredus, ke se ni povus vojaĝi al kosmo kaj mi simple devas aniĝi al religio por fari tion, por helpi grandegan grupon de homoj fari tion, kial ne? Ĉar fakte mi estas ateisto, sed ni ne scias tiom multe pri la universo. Eble en la mezo de la universo estas ia koncepto de Dio, kiu ekzistas tie. Mi ne scias, sed mi ne povas kredi la nunajn religiojn, la antikvajn religiojn, budhismo, kristanismo, islamo. Ili simple estas tute nekredeblaj laŭ mi. Mi ne volas nuligi la kredeblecon de tiuj religioj por aliaj homoj. Mi simple prezentas mian kredon, mi supozas. Kaj tio estas ĉio. Kion vi kredas pri tio? Ĉu vi kredas, ke ni bezonas religion pri la kosmo, pri kosmaj aferoj kaj tiel plu? Diru en la komentejo sube. Kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj antaŭ ol mi foriros, mi simple volas diri, ke imagu se la kerna fundamenta teksto de tiu religio estus verkita en Esperanto. Esperanto fariĝus la latina de tiu religio. Do jes, mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi sendos al vi miajn kredantojn por ataki vin. Kaj, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝis nunaj donacantoj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.